Массеран де дика а хуьлда шун, хьеший, шун марша а догӀийла. Маршалла ду шуьга массаьрга, марша догӀийла, хьомсара хьеший. Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Ткъа хӀара беркате гӀуллакх шайн зевнечу мукъамашца дӀадолийнарш бара Соьлжа-ГӀалин мэрин культуран департамент, «Халкъан мукъамаш» цӀе йолу оркестр, шен куьйгаллехь Нохчийн Республикан хьакъ волу артист Кусариев Арсен волуш. Шен ненан мотт халкъо сий-ойбуш Ӏалашбахь, цу халкъан паргӀато цхьаммо а хьошур яц аьлла ду Мамакаев Мухьаммадан а, ларамийн дешнаш. Нохчийн меттан сий даран, мотт Ӏалашбаран, тӀекхуьучу тӀаьхьенна и марзбаран Ӏалашонца вайн мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзана тӀедилларца 2007-чу шарахь дуьйна 25-гӀа апрель билгалдоккхуш ду нохчийн меттан де ду аьлла. Нохчийн мотт Ӏамор, и хаар вайн коьрта декхар ду. Ткъа тахана и декхар кхочушдеш, вай а цхьа мехала гӀуллакх вовшахтоьхна. Поэзи а, мукъами а суьйре дӀахьур ю вай тахана. Ткъа хӀара цхьаьнакхетар шуьца дӀахьур ду Иорданера вайн махка цӀа вирзинчу Махьир Шишанис а. Нохчийн Республикан хьакъ йолу журналиста Садаева Раисас а. Хууш ма-хиллара, цивилизацино ширниг дӀадоккху, дӀатотту, дохадо. Амма ширниг бух боцуш дӀа ца долу вайн дахарера. Иза вайн эсехь дуьсу, цунах пайда оьцу. Цкъацкъа вай халахетарца олу, хьалха нохчийн мотт хаар, хаза буьйцура. Иза бакъ ду, делахь дерриге а дайна дӀадаьлла дац вайн юкъера. Ша буьйцучо хӀинца а буьйцу нохчийн мотт. Цунна тоьшалла ду тахана кху чохь долу адамаш. Къаьсттина кегийрхой, вайн маттаца а, литературна а шайн дахар доьзна. Раиса, боккха а бу вайн нохчийн литературехь къоначийн цӀераш гучуевлча. ТӀаккха вай тахана мелла а хӀокхеран хаарш зуьйш болх дӀахьур бу-кх. Дала мукъ лахь. Тахана вай дӀахьур бу литературни къовсам байташ ешаран говзаллехь. Цу балхана билгалйина шишша тоба ю. ХӀора тобане шиъ стаг хир ву дакъалоцуш. Цара байтан юкъера биъ могӀа боьшу. Цу къовсаман кхелахой шу ду, дехьа-сехьа терхьера кхелахой. Байт ешча, тухуш долчу тӀарашца вайн гур ду, муьлхачу декъашхочун байт ешар шуна тайна. Ткъа иштта декъашхой ешам бевлча, декъашхой цӀе яьккхича, шайн гӀолех хеттачун куьг ойур ду аша. Алсам куьйгаш айдинчун толам лур бу вай. Дала мукъ лахь. Ткъа хӀинца вай рогӀера къовсаман декъашхой сцени тӀе кхойкху. Асланбек, хеда. Умаров Асланбек, байт цӀе ю «Нохчийн мотт». Дедайша гӀиллакхца хийлаза хьистина, аганан иллешкахь наноша кховдина, васт хуьлу поэто могӀанашкахь бийцина, зевнечу озаца дека вай мотт. Малакова Хеда, «Диканиг хьахада кхоьру со». Диканиг хьахада кхоьру со, хазаниг хьахада кхоьру со. Дикана хазачух хьаьгна хьо, гӀагӀ аьлла елхарна кхоьру со. Тиллелла ойланаш зӀаьнашка хьовсош, сихделла кийрара дог собаре дерзош, хӀора деш ша-тайпа кормат деш, оьздачу гӀулчашца богӀу вай мотт. Да-нана хьахада кхоьру со, бовиснарг велхарна кхоьру со. ЙоӀ ала, воӀ ала кхоьру со. ХӀу хеддарг велхарна кхоьру со. Маршалла хаттарца гӀайгӀа ерг велийна, бакъ волу нохчо цуьнан даш ца гайтина, къонахчун оьзда мохь пусаре биллина, адамийн сий лардеш беха вай мотт. Хьан лекха лам хьахо кхоьру со, хьан орга терк хьахо кхоьру со. Нохчийчоь хьо йийца кхоьру со, къонахий белхарна кхоьру со. ХӀинца байташ ешна евлла. Хуур ду-кх, хьовсархош, аша байташ ешар муха хета куьг айарца. Умаров Асланбека ешна байтана куьг ойур ду вай. Айал дехьа-сехьа. Махьир, ахь хьайн сил бӀаьрсица дагардел маса куьг. Дехьа-сехьа ай, шаьш реза волчо. Дагардел? Дагардер ду. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх. Цац, ай, цац. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Массо? 21 ву. 21 ву. ХӀинца Малаков Хетас ешчу байтан куьйгаш ойур. Дагардийр ду вай тӀаккха цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ. Массо? 31 ву. Толамхо билгалвели. Цунна вай Грозный цӀе йолчу нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпанин цӀарах диплом даларца совгӀат до. Дала тӀаьхье беркате йойла. Асланбек, хьуна а Дела реза хуьлда. Къовсам кхидӀа дӀахьур бу вай. Цкъа Соьлжа-ГӀалин номер 9 йолчу берийн исбаьхьаллин школин дешархо Ибрагимова Ясминига ла а доьгӀна. Ясмина, сайна тӀе кхойкху. Шайхи Арсанукаев, «Ненан мотт». Доьзаллехь бийцар а даста ма хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь. Сов къе бу дешнашна, бац атта кхеташ, бохуш и сийсазбан ца хета эхь. ЛадогӀал цкъа соьга хьекъале корта, ладогӀал, яккхий дӀалергара потт. Йист йоцу хӀорд санна, бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вай нохчийн мотт. ГӀиллакхе оьзда бу доттагӀче буьйцуш, мостагӀче вистхуьлуш ду ира герз. Хьомечу езаре безам ахь буьйцуш, бекае ша хуьлий хьан деган мерз. Мерза бу мос санна ша безачунна, ламанан шовданал цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс а ладегӀна цунга, услара даггара хаьстийна и. БӀешераш хийла а ихна и бекаш, хьацарлахь къийсамехь кхиъна и бу. Кхоьллинчу халкъана сов хьанал бецаш, даима ша хилла нохчийн мотт бу. Вай къоман ойланаш, дахар а гӀийла, далха деш къийсамна гӀиттийна цо. Нохчочу майралла, оьздалла хийла, зевнечу иллешкахь екийна цо. Кхидолчу къаьмнашна шайнаш а санна, нохчашна шайн мотт а сов хьоме бу. Нагахь хьо ца вагӀахь хьайн халкъа цӀанна, хаалахь декъазниг, хьо цхьалха вуй. Дела реза хуьлда, Ясмин, дика йиш. ЧӀогӀа хаза йиш. Де дийне даларца нохчийн меттан къона Ӏуй кхуьуш бу вайна. Вай даккхийде и тайпа меттан гӀортораш вай хиларна. Цунна тоьшалла ду вай долче тахана веана волу Вахабов Абубакар. Сайна тӀе хьакхойкху. Сайна тӀе хьакхойкху. Нохчийн меттан лазам. ХӀай сан къам, ма чӀогӀа херделла хьо соьх. Вала да воцуш, йийца нана йоцуш, вовшашка бийца юьхькъам боцуш бара-техьа со? Ма чӀогӀа деша тӀелецира ас шу. Далла сайн къаста а дина, нохчи ду аьлла, цӀе тиллина, шух къам дина со шуна дӀабелча. Ма деза доккхийтира-кх суна и де. Вай, со-м Ӏеха ма бели, цхьа ша тайпа оьзда хазачу къоме со дӀакховдийча. Суна ца хаьара сайн кхане муха хир ю. Ца хаьара со беш верг заманца ца вогӀуш, тӀаьхьайисина гӀулчохча болчу нехан могӀарера вуй. ХӀай сан къам, со-м хьан бух бай, со-м хьан сий дай, ларахь со! Ас тоьшалла до хьуна, ас эзарза лорур бу хьо. ХӀей, нана, нохчийн кӀентан йоьӀ-нана, бийцахь со доьзале. Берийн аган гӀовллаций, йовзийтахь сан кӀорге. Бийцахь со бовха кхача кечбина, шун го бина вахийча. Ахьа-м эр ду, кхин болу мотт Ӏамийта ма лаьа суна, уьш ирсе, хьекъале хилийта. ТӀаккха ас боху хьоьга, кхуьур бу уьш кхидолу меттанаш довза. Амма бераллехь, со шех херделча, цхьа зама дӀаяьлча, хир буй-те со шуна вай нохчийн ненан мотт? Майра, вай шимма даккхийдерца гуттар хестабо хӀара кегийрхой. Делахь кхузахь болчу хьовсархойн поэзих долу хаарш талли вай шимма? Толлур ду вай. Вайшин байтан хьалхара могӀа дӀабоьшур бу, ткъа аша цу байтан автор мила ву билгалдоккхур ду. Хьалха нийса жоп деллачунна киншканца совгӀат дийр ду. Махьир, дӀаешал ахь дуьххьара. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Гуьйрен ковранах сан дахар техка, хӀора шо гӀаргӀули ковране оьцуш. Автор вовзучу куьг ойура аша? Ковр ю кхоьллинчу назманах тешна, гергарчу буьйсан дуьхьал йоьдуш. Хьан ву иза автор? Автор хьан ву иза? Жоп ло. Микрофон дӀалоций. Саттуев Хьусайн. Нийса жоп ду. Нийса жоп ду. СовгӀат догӀу. Хьуна совгӀат догӀу. ГӀоза дешийла. Мичахь ду бераллин денош, муьлхачу махо дӀадаьхьна, со вина, чохь кхиъна цӀенош, лар йоцуш шераш аьхна. Мила ву хӀокху байтан автор? Хьан эр дара аша? ДӀалол микрофон, хьал жимачуьнга дӀалол. Рашидов Шей. Дика кӀант ву, нийса боху. СовгӀат дӀалол, Майр. Хан мегар ду, ас ду. Хьоьгахь дуй совгӀат? Ду, ду, ду. ДӀакховдадеш цунна. Карарчу зен гӀевттинчу майданийн койш, устазаш неӀалтах багочу дийнахь, сан илли дӀадоьду, сирсай санна, тарханийн назмане ладоьгӀуш латта. Мила ву автор? ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа. Алиев Гапур. ХӀан-хӀа. Вац. Вац. Цхьа вуй кхин? Бисултанов Апти. Раиса, гой, нохчийн матто самукъадаьккхина-кх церан. Баркалла массарна. Жигара бу вайн кегийрхой. Жимма кхаьрга. Жимма кхаьрга са даийта деза вай. ХӀокхарна эшар совгӀат догӀу аьлла хета суна, Раиса. Леррина вайн эшар совгӀаташ еана ма ю Газалиева Зайнап, Соьлжа-ГӀалин мэрин культурин департаментан къона солист. Вай сайна тӀе хьакхойкху хьоьга, Зайнап. Дела реза хуьлда хьуна, Зайнап, хаза самукъадаьккхи ахь. Хаза олу, хаза олу. Вай кхидӀа поэтически къовсам дӀахьур бу, сцени тӀе сехьавала шиъ декъашхо. Джамаев Адам а, Джамбеков Бувайсар а. Джамбеков Бувайсар. Нохчо ву со, нохчийн зудчо борз яхкинчу буса вина, цӀоькъа лоьмо шен маьхьарца вижинчуьра гӀаттавина, нанас илли накха белла, илли ала векал вина, нохчийн маттах, нохчийн махках берахь дуьйна дозалла дина. Ненан мотт, хьо бац-и нохчочо хийла къа-бала елхош бийцинарг? Ша къоьллица боданехь воллушехь гӀийла, сатуьйсуш лаьмнашкахь тасаре са. Нохчо ву со, Лермонтовна тӀеман куьрлахь хийла гина, топ кхетарна цунна кхоьруш, сайн даймехкан сий лардина, сайн хьешана мерза кхача дега йовхо ца кхоийна, мостагӀчунна бекхам боцуш, цхьа а зулам ца дитина. Ненан мотт, хьо бац-и иллешца хийла къийсам гӀиттадеш къонахчун дог? Кхайкхаза веанарг корчийча цӀийла, вай лаьмнийн маршоне баьккхинарг ког. Нохчо ву со, маршо къуьйсуш даймахкаца тоба дина, цунна ямарт осал хетарг къа ца хеташ сайн хервина, сайн ден дакъа цӀекӀур доцуш ца дисийта юкъ йихкина, Ӏазап хьоьгу лай хуьлучул летта вала реза хила. Ненан мотт, хьо буй сан дег хьоста, хьекъалан къайленийн бух боцу гӀу? Хьо маца а лийр белахь, лойла со тховса, ахь лерг ца хьоьстучохь хӀун дахар ду? ХӀинца байташ ешна евли, вай хӀинца билгалвоккхур ву Джамаев Адаман. Куьйгаш айал. 18. Оцара, ма бу. 18. Массо ма? 29. 29. ХӀинца Джамбеков Бувайсан куьйгаш ойур ду вай. Дегардел, дегардел, ма, массо. Дегарде вай тӀаккха, дегарде. Куьйгаш айде, куьйгаш айде, эхь ма хета. 10 вон. 10 вуй. Толам баьккхинарг Джамаев Адам ву. Дала аьтту бойла хьан, тӀаьхье беркате хила. Бувайсар, хьуна а Дела реза хуьлда. Ткъа хӀинца вай ладугӀур ду «Халкъан мукъамаш» цӀе йолчу оркестран къоначу пондарче Кусариев Мурадига. Вай хӀинца хазийначу мукъамаша цхьа а шеко а йоцуш, дог тешадо, вай гӀарабевлла бевзаш болу пондарчийн могӀаре хӀуттур ву аьлла Мурад. Дала аьтту бойла цуьнан. Амин. Юха а вайн ладогӀархойн поэзин хаарш толлур ду вай. Ас байт хьалхара могӀа дӀабоьшу, аша цу байтан автор мила ву билгалдоккхур ду. Нана, хьо дика ю, дог йовхо хьоьца ю, халонна кӀелхьара берал ахь доккху, хало чу хьевзина тхевнаца дохка ярах, нана, хьан безам цкъа а кхуллуш бац. Мила ву кхуьнан автор? ДӀало микрофон, микрофон дӀало. Мамакаев Мухьаммад. Нийса жоп ду. СовгӀат ду. Дала аьтту бойла. ДӀаешал, Майра, хьайна. ЛадогӀал массара. Бузучу малхаца дари бос эцна, малхбузе йогийца стигалах цӀе яьлла. Оьздачу безамца даг чу нур хецна, хьан амат догийца малхах схьадаьлла. Мила ву автор? Аьлларг мила ву? Билгалдаккха. ДӀало микрофон. Сулаев Мухьаммад. Нийса жоп ду. Нийса жоп ду. Майра, совгӀат ду. Вай студенташ дика кечбер схьабаьхкина хилла. Арсанакаев Шайхи. РогӀера байт ду. Со валарх ца лендерг сан бухахь дуьсур ду. КӀезиг бен доцург а халкъана гуш хир ду. Коша баз шарбаларх, сан чурт а ширдаларх, заманан йохалло, мостагӀийн къизалло дойур дац цуьнан доь. Мила ву автор хӀокху байтан? Куьйгаш айда. ДӀало микрофон. Лакха. Саидов Билал. Нийса жоп ду. СовгӀат ду хьуна. Са лекхий, я лохий хила ца деза, юккъера стаг ву со. Хьан Ӏин чохь кхиъна, кхиийнарг, Ӏамийнарг со, нохчий беза, Кавказ, хьо яра да-нана хилла. ГӀараваьлла классик. Иза Мамакаев Ӏарби ву. Мамакаев Ӏарби. ТӀаккха шуна Дела реза хуьлда. КхидӀа вай къовсам дӀахьур бу вай. Вай сцени тӀе кхойкху Закаева Макка а, Мамакаева Элина а. Байт йоьшуьйтур ю вай. Закаева Макка. Нохчийн мотт байт. Да ваьлла ца волуш, да вала ца вуьтуш, ког хецна ца болуш, тӀам баржо ца кхуьуш. ГӀамарлахь хӀу санна, овкъарлахь суй санна, бихкина Ӏилманна, бихкина Ӏиллина, Ӏиллина биллина, биллина Ӏиллина. Мамакаева Элина, «Даймехкан косташ». Шуьга ду маршалла, хьомсара накъостий, дехийла, ирс хуьлда, Ӏад Ӏийла шу ховший. Шу оьзда гӀиллакхаш даймехкан безам бу, барт болуш гулдалар сан дагна хаза ду. Да хилла цхьаъ ваьлча, гӀаттахь цо аьлча, гӀаьттинарг дицдина, гӀаттийнарг вицвина, сиз хьокхуш нисдина, эзарнах исдина, да волуш бодина, кертдина гобина, Ӏиллина биллина, биллина Ӏиллина. ЦӀеххьанчу орцано сихонца айвина, кхочучу ницкъаца накъостал дан лиъна. Даймехкан декхаро гӀаттийна вогӀу со, шен дикачу кӀенташка дӀаала боху цо. Бийцина ШоӀип, бийцина СоӀип, бийцина шайхаш, тептарш, жайнаш, дийцинарг харц дора, туьрца а дац дора, даьттанца хьан а дой, ахкарца шар а дой, юха а дӀабуьллура, хьо гӀенах боьлура. Де доьхна Ӏаьржачу халоно хьовзинчохь, мацалло бӀаьрздина гӀелонна кӀел дуьсучохь, бохамна, харцонна юьхь дуьхьал хӀиттинчохь, собарах, стогаллах ма довла боху цо. Хало тӀехӀоьттинчохь стогаллех хьо валахь, хьайн мехкан сий лардан ахь хьайн дог кхоадахь, хьомечу хьайн ненан юьхь-сибат ахь дицдахь, ша даймохк къинтӀера бер бац боху цо. Дехьий-сехьий терхи тӀера куьйгаш айарца билгалдийр ду-кх вай тоаме верг мила ву. Закаева Макка, куьйгаш айал. Куьйгаш айдел. Шаьш реза хилчо. Майра, ахь дӀалорур. Дагардийр ду вай. 23. Ткъа хӀинца Мамакаева Элинан куьйгаш ойур аша. Дагара ца дичи гуш бу, толам Мамакаева Элинехь буй. Вайна готтар. Ткъа вайн хӀинца готтар а лараме дерг ду нохчийн меттан классик Мамакаев Махьмадан вешин кӀентан йоӀ Элина хилар. ХӀара тайпа кегийрхой вайн юкъахь мел бу, нохчийн мотт доьдовр дац. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан, везан Дела. Дала аьтту бойла. КхидӀа а вай цхьаьнакхетар дӀахьур ду. Кхузахь дакъалоцуш ву вайца Соьлжа-ГӀалин мэрин культуран департаментан солист Джабраилов Тимирхан. Вай сцена тӀе хьакхойкху. Ваша а ваша вац, доттагӀа а вацахь, хазна ву со жимчохь къаноша олуш. ДоттагӀа уллохь хир буьрса дарца далахь, гӀиллакхца, гӀуллакхца хьа а гӀоло цуш. Вай долчу веана хьо дӀавоьдуш мацах, гуьйрена де дара бос-гӀерцуш хаза. Ткъа хӀинца-м лепаш ду бӀаьстена заза. Вай лаьмнаш кечдеш ду баьццарчу гӀаша. Ассаламу Ӏалайкум, доттагӀа, ваша. Ма дукха хан яьлла вай вовшах газа. Са дагна кхаъ хуьлу вай цхьаьна кхетар. Вай ца гуш дӀаяхна хан ирна хетар. Са дагна кхаъ хуьлу вай цхьаьна кхетар. Вай ца гуш дӀаяхна хан ирна хетар. Валахьа, доттагӀа, соьца пхьор декъа. Хьо лела некъ-ломе ахь берза бехьа. Къонахий гӀиллакхаш, церан яхь маршо. Хьехош вай оьцур ю доттагӀий марзо. ДоттагӀчун вешин а амал шу хьоьца. Ирс дуй гергарло ахь тасар соьца. Хьо дукха вехийла, доттагӀа, ваша. Тешаме го бина хьайна къосташа. Ассаламу Ӏалайкум, доттагӀа, ваша. Ма дукха хан яьлла вай вовшах газа. Са дагна кхаъ хуьлу вай цхьаьна кхетар. Вай ца гуш дӀаяхна хан ирна хетар. Са дагна кхаъ хуьлу вай цхьаьна кхетар. Вай ца гуш дӀаяхна хан ирна хетар. Ассаламу Ӏалайкум, доттагӀа, ваша. Ма дукха хан яьлла вай вовшах газа. Са дагна кхаъ хуьлу вай цхьаьна кхетар. Вай ца гуш дӀаяхна хан ирна хетар. Са дагна кхаъ хуьлу вай цхьаьна кхетар. Вай ца гуш дӀаяхна хан ирна хетар. Вай ца гуш дӀаяхна хан ирна хетар. Хьомсара доттагӀий, вай тахана дукха пайде болх дӀабаьхьи. Вайна чул дакъа дели вай нохчийн мотт бийцарехь а, кхиорехь а. Нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпанин совгӀат дала лаьа тхуна хӀокху цхьаьнакхетарехь жигара дакъа лаьцначу кегийрхошна. Царех цӀераш яхал, Махьир. Вахабов Абубакар. Абубакарна. ТӀевола, Абубакар. Хаза байт олу. Дала аьтту бойла хьан. Газалиева Зайнапна. Хаза эшар лекхира, Дала аьтту бойла хьан. Юха? Ибрагимова Ясминина. Дера иштта цхьаьнакхетаршкахь дегайовхо кхоллало вай къоначу тӀехьено сий деш, мотт Ӏалашбийриг хиларх. ХӀунда аьлча масех бӀе шо хьалха шайн махках бовла безначара мел халонаш шаьш лайнехь а, уггар хьалха шайн мотт а, къоман гӀиллакхаш а, ламасташ а Ӏалашдина, церан сий а дина. Дера, Махьир, хьо а ма ву Иордане вай дӀабаханчу махкахойн тӀаьхьенах. Цигахь вина а, кхиъна а. ХӀетте а хьайн орамаш тӀе бух схьавеана-кх хьо кхуза. Дала мукъалахь, со тешна ву, вай къоман тӀаьхье эзарнаш шерашкахь ца хедаш, шеца беркат лаьтташ ехар ю. Ткъа къомах къам дийриг мотт бу. Вай мотт иза къоман хазна ю. Дала и хазна юзарехь са дохийла вай. Ткъа хӀинца вай цхьаьнакхетар чекхъене дирзина. Кхузахь дакъа мел лаьцначарна баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа суна. Вай мукъамийн, поэзин суьйре ерзор ю юха а шуна хаза мукъамаш хазийтарца. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда.